Chiri amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeito nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ou MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Wirira vya mwancho muligereria ugatembe television karibu sana asiki unga chinsa ibere chabono maragoba herio tuchikonyara gusanga usenyare gukomanya ari abereka ukorekana kurwa ase chinsemo anene muno kurwa ase riroba ria gusina boigo chinsemo chietarene riroba ria gusinche ngoro kwa Matilda Obaigwa na kurwa ase nsemo yebimanyererio nere Wilson Amakori na kurwa studio ya kabere igotora chikobwatirana nere Kevin Ongeri mwancho muligereria na mange abereka ukorekana kurwa aiga ase orobongo rwagusi anene muno ekiroto kumurikira ase nsemo ya siasa ase amagendero naboigo ebinto binde ebinge biri byabere bigokorekana ase chingongo akora ase binyoro ime naboigo kuranonye na ase serikali chonsi serikali anene serikali yeche county naboigo ntoche ninche go bakingo komanya egati yayo na yande amange karibu sana erinde tinyaro gusanga ase nchira yobwa mochinsemo cha Facebook YouTube notore emase mo na Getembe TV nekirongo chaka aya negati yali twakwariganire.
in Kisii University and the entire Republic, we have lost a leader. He has not died. Those who are imagining the professor has died. He has not just gone like that. Abange komotokia Nyagosira Professor Okioga asoko segeta chisemi. Na boli wenkore gasi eyo. Na ande gasi enkonya korande. Iwanta gete kobasaba. Mongo koboko nama sabayi. Justice Amaraga kokenderera neganga yaye yokurgia ekirogo kyoburai igwense. I will support it because I believe a school way to support a school way. Abana nabago tokonya mambi na mambi. Umusike Jafet Nyakundi kurira yokubatirana nabarai ao kogendereria ebunge ya Kitutu Chache North. Kionga chinsa ibere ngochaka kura ase county ya Nyamira ekirabono serikali ya county yo ya Nyarire kuriira yogocha kwenekia na ase omwaka bwechibesa ole bosio nigo erachie kubatoka chi milioni 13 gocha ase wizara eliyo bocheno elio kwenekia buna abamenyi bechinsemo kusebe county yo ya Nyamira banyarire konyora amariogo asinchira ere endonge na boigo banyarire konyora obokalire borobia kura ase chinyagitari chire imeye county yo ya Nyamira omugava na Musike Amos Ekimwomenyaribo kaukwana kura ase amatanga yamo kura ime ya North Mugirango ase county yo ya Nyamira nigo aborire nango cyari kwenekia serikali yae yananire obukorera borovia ase amangana yo bocheno umusaketo Polkapo Kara na otoigorera norbotioro ukwana ase chinsemo chamagwagwa asa matanga yamo yokomanyo mugaka Johnson Obanye mugavana we county ya Nyamira Musike Amos Ekimwomenyaribo nigo akiretega mulio gyage siasa ayo aberega kwenekiwe meye county yiga ya Nyamira. Edio imo ko Nyamira is just for nothing. Baada na Nyamira kende nkeyo. Barabumbaro chibara chikoro isuwa. Asokorama. Edibonigo ainekiringe mirimo nege ndrete meye county ya Nyamira. Kulingana ne manifesto aye eyo anyarita ko bagakoba abanyamira shinga cyane kuboli kirogo. Nabiko kubaboli abatwereru eyo ikirani chira kiri abalirete. Kana abete manifesto mukanga chikura. Nimbo ateti list yerio yo chawikanga 2027 mbasa omere ngina akole na ende ngiyansi nyere. Neliboboigo niga asiribu na omwako gocha nigo serikali ya abekire nsemo chishilingi chimilioni 13 elio kunyara kabaga ko nikibuna maliogo na kunyara kabaga ko basinyagitari ao asatebere nga omwako olieta nigo bagure biragita ebyo asabona bigendete koroyise kibara na gora chi tractor one chile kyabanyo echile bomwagamo wikro mwaibwe wiki ocha chaki abanyo na chile mekanene echawo mwamo chichobokera chimayotira igeme pango to bwate nerigo ika November, end of November kile wodi na bakonya watu igore chibara italinke na ende to abekiro moromu chi kilomita adirisi komne sana na ende ko ba wodi abantu baminto moicho ini ngendo ko kusha nobwe bweni obo abana baitongoja mawawa karato koriko bwe tokori gachinasi injikori ichibora kamoranje soma chikosi chobo yagetari asinsemo yende nyalibonigo aganiria homo bomogusi asaba bolire kunyara ko bakone kibunanko mwabale matiangi chikura asekirego kyobura yobonene bwense anene asobochori obonene wo mwaka 2025 nebere ingana yagendere ko bagego singererwa muna egati abarai bande abo boigo baganire abagusiko kwana nelyo gyelimo boshibo bochori obwo bonene nganonya abange nigo beso kiriem usi ya mwire matiangi bweka kwa mwire nimo utaweza kuleta contribution matiangi yoyo mabo omanene omusali mane kwa ndio kwa sababu ya gari timba ndio kunere ona yote wega ekero na dewana tingapo nitwaye bitonga yeji ya chikibu ya moja kendo sulu bano ila ngoli oyo osumu ojoji siwenjiri ya tonga tote ya bana munene tote ya bani ena to kwa ondo mo usiwe ba mo wanja ndo ndo no mwelio yesi asa che ebunge ya North Mugirango niko chene kigwa sajiga
asibaga maskani agendere kobaga kuganirigwa chinga kisiasa chigendete gwakwa imeyorogongorwe county iga ya Nyamira round ye kongonya muri jikura bagwagwe ya ito na noti mugirango itu twachore tumugabano ito nwara erinda korera tunyane kogendera ginko reporter gataseni kya obwanjete kya Gatembe kurugige gai meye wadi ya Mawawa yogotoke meye bunge yega ya North Mogrange County ne ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp Okara mwancho murigiria gutigana nayo kurase county ya Nyamira nigongo kuira wika ase ebunge akitutu chache note egotoka ime ye county ya Kisii ekirobono omo sike kosomo jumbe wechinse mecho omo sike Jafet Nyakundi arireira yo chakone kyabuna ngobwatira nare na barai ao elio kone kya banyarire gusira amangana yechisemi ase ebunge eyo kago kwana korwa ase eskuru ya secondary ya Entanda egotoka ime ya Sensi ase ebunge yo ya kitutu chache note nigobono anyarire kubwatoka na boigo chifo mucheche basari gochase aborokigwa abaitu skuru au na boigo nekero anyara kuboria aborokigwa banyara komenta omokia kegema ase chinga kechiga ekero babwatiri bagaria bene kwenyorera chisemi omosaketo Daniel Ontiri norobotiro asinchira ekobwatia Gukwana seskuru ye secondary ye Entanda yegotoka manyerero imiye county ya Kisii Nyakundi nigo adalire bene bunanigara chukogendera kubwaterana na bubwatani au bunenchire moyo ukini birengo bichisemi hasi kitutu chache North. I will support this school, not esengenjwerenka. I will support it because I believe a school way to support a school way. Abana na bagoto kutokonya mambi na mambi yede. That is the reason you see koja support chiskuru chinyi. Ukwana chingaki chokoena na chibasari hucha chiskuru. Nigono nyinabo hako kerege tambokero ha chiskuru chensemiyo cherelekana kokolebuya na monasa motuka bwango iga. Otebe kirenga kyae nogosiria chigrade chimbe eliokorobelia haborokiwa asa magimama ya bosi obwabo. A constituency for the last 11 years. Nero ya gasiekire ya kabere number 9 out of the 9 sub-counties. Lakini last year, esenge njioko ena na ebasari, abana bagatoke school we became number 6 out of the 9 sub-counties. Asense mwende esegeto nigo yarwegwa guchasa aborokigwa kubwatuka mbwa chinde chonsi chiria chira baisa kubasariria masomo igati abo amangana yobwanchani chingaki bara chiskuru amalita mapema asa abana baiseke chisabo chimbe obutumeki wa mariogo yogotinde igati yechinde chinyinge echo mono chire ebigocha asa aborokigwa nakubatanga tibago kolya buya. I believe in you people. And I believe in you. I see doctors in you. I see engineers in you. I see teachers in you. I see the next member of parliament in you. I see governors in you. I see even the president in you. So believe in yourself. Work hard. Listen to what the teachers are telling you. Keep the eye on the ball and always work hard and pray, and God will always give to you what you want. Asetare yo kwene na chibasari Nyakundi nikobega tarire skuru ye secondary itibo skuru ye secondary ya Metembe yegotoka Kigogi iramba yegotoka ewodi ya Marani ngana boigo abubwatani au basegeta nakogokira chingaki choko manyanjiraba chingaki echi necho ndaye sukuru choko ndaye para choko ndaye amache asetarega yogosegeta chiseme boigo Nyakundi nigagenderie njili yogosirie bikore byabasaye gweita nabona yitalire nchira yoka yogokore mechanda sobogima chinchira chindi nchiraro bunenchiremo yokomenya no bwanchani no murembe nkurubodere getaseni kya Gatembe kurega se county ya Kisii ase bunge ya kitutu chache North riterane ngoroko Daniel Ontiri
mwancho muligereria gutigara asengane yo yechisemi kuna injire yemo yokogendera gusigita amasomo ase orogongo rwagusi nigo abarai na boigo ababwatani au banyarire kumurera Professor Okioga oyo konyora ore omorokia ase University ya Kisii nekerobono banyarire kuboria kusebanyare komotogia na nigo abeire umurai ore omuya kegima na boigo konyara kubeka amangana yechisemi evosio na kwana kose ekati abarai bari banyarite banyara gwikirana ase umuyigo yo obwa matanga nigo barenge amo nomo vice chancellor wa University yo ya Kisii Professor Nathan Ogechi nabo igo negati yabarai abande abange museketo ndipo nasanya na nyara gotwariganiria nere oroboti oro Asu muyiga bwa matanga yoko ya Professor Okioga oyobeire omworo ase University ya Kisii omuyiga oyikiranwa na basomi kurwa chingongo au emergency ya Kenya bakora one Professor Nathan Ogech oyoro mo vice chancellor wa University ya Kisii mfahamu miezi 21 kwa hakika na kwamba ni mtu ambaye baada ya siku chache za kufika chuo kikuu alinitembelea ofisini na katika mazungumzo yetu kagundua ni mtu ambaye alikuwa ni mwenye maarifa, mtu ambaye alikuwa na hekima. Mimi ni Mosoti Darius. Huyu jamaa ni mtu ambaye alikuwa ana interact na watu sana. Kwa hivyo tumempoteza mtu muungwana. Hata wakati alikuwa anatafuta kura hapa 2013, wakati nilimwambia ya kwamba mimi nina support Charles Onyanja, aliniambia Mbura, nimeheshimu uamuzi wako, lakini tukaendelea na urafiki. Gati ya borokigwa abeire gakorokereria asama tukamagega nigo barorekana ko mwetogeria Professor Okioga. He was a very humble man, a very gentleman actually at heart. And I remember every time we were walking around the university and we had issues where we thought he could be able to give us guidance, he never hesitated to guide us. Gukwanira ekerekyo ekerengo gechisemi Ingo bateba Professor Okioga ni gatigire magega ekenyolio gechimbaratero ichukwa makwayo kuya. As WASU, that is the university's academic staff union in Kisii University and the entire republic, we have lost a leader. He has not died. Those who are imagining the professors died. He has not just gone like that. We have a number of what he has done in terms of student mentorship, in terms of his writings. For us, we still have him in a library. Professor Okioga worked in the School of Business and Economics, and he was a professor in the field of finance management. So as a school, he was one of the pillars, because in that school again, he served as the of this. Now, that's why when we say that although he's dead, his knowledge will still keep on living. Ense monaywe gati abana siasa baikira nororo nigo barwa magombabo bakorawa no mwemsie wodi yabo gyakumu omheshimiwa Ismail. Sasa Wanchari pia mimi nilisema kwamba itakapofika 2027 profesa pia yeye alijaribu kiti ya Wanchari. Pia mimi niko katika hiyo njia. Mungu akitusaidia sisi wote aje naonkale teve asa ujumbe wa Wanchari. Kwa jina mimi ni Daktari Densford Maendo, niko na interest ya 2027 mambo ya ugavana Nyamira County. Pia mimi najumuika kwa wengine na waomba tafadhali kwa unyenyekevu wacha tusapoti kijana wetu Fred Okiengo Matiang'i. Charles Ndege Mogaka, mimi kwetu ni hapa 2027 mimi nitawania kiti cha ubunge, bado nitakuwa huko na huyu ndiye atakuwa mjumbe wenu. Uripoteri gataseni kia ukia gatembe kuroiga Interior Grounds kegotoke bunge ya Bonchari meje county ya Kisii leteria na igongoro kwa Dipon Asanya.
Koskabusi mwanjo murigire ni gobono uyu kabiri umunachevi na omonene umukoro aiga asensi ya Kenya umusike David Maraga agenderere gusingirira buna iganga yaye yogocha kuboria ikirugo kyoburayi bwensi asobochori obonene bori bosio bado ne genderete ayaiga nigo akoya kwana chingaki cyo kuigora chia VC chia conference ya Nyamira nekirobono anyarire kurwa esegeto kucha ase omugusi kocha amo na bwego kwenekia omorembe ase chingaki chonsi ase omoyigo yoyo nigo omwalimu monene weskuru y'abanyaruka ya Sironga nere anyara kuboria buna abantu banyare kuba abaitongo na bwego abakwarigania abageni chingaki chonsi omuseketo Fatgad Kisemba na twariganiria roboti ro sinchira ekobwatia Hekanisa nigo yaburiwe koba omustari obusyo ase ogusabira ense eryo koreta omorembe naigo abarayi bechikanisa baburiwe nabarabwo korokya omubwekano omuya aso koreta abakristo bonzi asobwamo natari okubagekana gatiabo naboigo chisegi. Let us remain in the service of the Lord with genuine dedication. There is some spirit that has come of late, and I want to ask our members, the God we serve is one, and the organization of this church is one. It is the same from the general conference to the local church. So please, let us maintain that kind of order. This spirit of infighting and factions may not be acceptable, especially in the Christian family, and more specifically in the Adventist church. So be very careful, because at times Satan can wear a suit and come to the church like this to separate, to divide the people of God. Ukwana boigo kurase konferensi ya Nyamira ekero yoko igora cha BC chine che konferensi ejeiga nigo abarai be konferensi ejeiga boigo basabirwe kwenana obokoreri ase abegeni. Today to see a complete project that is going to be dedicated for the purpose of serving God. To our great pastors, once you are done with dedication, when we come there as your members, serve us until we feel the presence of God. So that when we leave here, we say, today I went to the headquarters. Not only did I meet and get the services I wanted, I also felt the presence of God. Omuyega oyoiga nigo oikiranwa no yokabeiro omunachi ebina omukoro aiga imeyensi ya Kenya David Maraga oyo orokirie erango yekerogo kyoborai obanene bwense ase asingereire buna omugusi amubwatesie gose tamubwatesia no akare etebe abori untenene keroga kanene abandu bagona kurijita ngotenguwa iganga Maraga egasia ya tiga arandi okorandu woka ngo watebinga okorandi ndi okorandi kurwase mini pulpit yoka to okorandi kurwanda onsi so igo nkoba debianga na bori wenkore gasia yo nande gasia inkonya korande Igonta que te coba saba, mongo koboko nama saba inu. Nabora akana ye, lakini taria ya buye kuja wake kureju, abantu bagwaka na bange. Na ensemo ya siasa ya Nyamira nigo moske worta chanua asingereire buna obochori obonene boribosyo nigo oburai oboya buganairie imeye county ya Nyamira. And ultimately, because I am a Christian but again a politician, I'm asking you to remember that we need the service for the people that is guided by the Spirit of the Lord. So in the next 805 days, are you not hearing what I'm saying? Kingo ripota regetembe kurase konferensi ejeiga ya Nyamira eje kutoka ime ya wodi ya township ebunge ya West Mugirango Fatgad Kisemba. Mwancho murigereria nekero tokogendera nigo turache igosa aiga gose aiga ze studio ni ndi nabateneneri eva korwa ase eskuru yobobundi ya Keroka gose Keroka Technical Training Institute abo turache gosanga nabarabu naki amangana agendrete gose
etareki emirobiri egenderete ase skuru yo bobundi anene mono chinga kechiga ekirobono aborokyo abange bagendete kwegwa esegeto kwenyorera chikosi chingia chikosi cha moboko nande anene mono chirichira koleta amatunda ase obugima bwawe igoko kubolekera tokogenda ase omutimo komoke tobasa guska ikiagera ngwirana tori tochosanga amange igoro ya Keroka Technical Training Institute. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Mwancho muligiria karibu sana erinde tunyare gusanga asensemo eyiga yogosegeta aborokiwa banyare konekia kosa aborokiwa banyare konyorera chikosi chire chingia chikosi chiri cha mawoko anene mono korwa ase skuru yobubundi ya Keroka Technical Training Institute na ase chinga kichiga etokwena na esegeto kosa esegeto bakwena na aborokiwa banyare gwechorera chikosi chiri chibwate chire marketable nga wasomo nyorera skills chiri chiwakana. Mr. Evans Omero na boigo Mr. Kefa Mogaka na bari aiga ase studio nkorengenga bwabairire bia ase na mwaikira aiga ase studio ndo chenga mbia mole na nde karibu sana. Thank you Morali. Asante. Asante sana tualigani. Mr. Evans Omero. Yes. Na nena bokonyoro mwancho muligeria nsemo kyote nenete ime ya KT kuna bokoyoroka kabisa na botogonyoroka KT Keroka Technical Training Institute. Asante seriba gana inde watwa abancho abategerere na bali baligeretie TV ya Getembe Marieta Nengoroku Evans Omero mchendo mwalimu wa somo Keroka Technical Training Institute yongosomie department ya business and entrepreneurship emirimo ya accounting nemirimo ya management wetani abuna inde igontenerete nsemo yobosemi tokonyorokana career guidance services ali skuru ya Keroka Technical Training Institute. Mr. Evans chikosi chiga nga obosemi obigoro ye chikosi nchiroro chitari wakarabia. Of course chikosi kulingana chirena neru yeyo mwanafunzi achorire lakini rende mono ase Keroka chikosi tobwate ndo chen ange chionsi ngwakana chirebia
lakini rende ekerengo giite kenene ngerina omwanafunzi achore course eliago chigokora achore course eliago kora ka gokora na ndate atari na taito gokora igo chionsi ngwakana chire lakini rende kwenda torese meimo mono ekero monta sabwate chinguru na bwega sabato bale ubwae kabisa. Ndio maana sana naende karibu Mr. Kefa Mugaka na bokonya nawe kwanera aikiotenenete guseke okora aria aime ya eskuru yo bundi yake oka mbia mono moralia samari tangoro kwa Kefa Nyakenyanya Mugaka igonda umorokia ase college ya Keroka Technical Training Institute mono gusomia imirimo ya ICT musamagana ya computer nabo igo ninje registrar ase institute ya Keroka Technical Training Institute twachira iga ase studio ya Gatembe ase ngenjo yugo kwana na bonsi abagusiba itase babita na ase bwari obora ikere nga Keroka ndorete yari kigima kumera na abana baito bonsi abakure chiskuru chafumana form 4 batara muanga ibago so aguche none bali barenga masoma abatigera abuna botora igasinge njoko batebya nabo ko baseminga kumuranje moje asinge njo astoro chibona igasense ite alero ndasa kotanga chikos nerera okonye masomo narara konye mwana achiko itegemea sama matkons alinde jo spono lori bono ngibono toko somera toko tene chigasi tege bono lene chigasi chito basomi bono to monyora chigasi icho Mr. Kefa inkiora nyale ukonanga ase milestones bono mwako igekero kurigireria monjuriri ari mwabere mukonyara ukora ne munase meroberio ya masomo ime yake ti gusekeroka maralia santa na soko boli okoiga nabo ndikete gotebanga abana aboroki bali bonse pia bakora form 4 asoma korio eta twa Keroka une institute so une school yo Burundi nigo ebwate chikosi chinyinga chingi amono icha maboko esa abana baragocha nawo igo ekero bachiraria nigo tubwate chimashini cha kisasa echiragere omwana anyoro omanyi boko mokonya ekera gochikurie gasi asakonyore gasi sobwango bono boigo abari mutubwate nigo bara baigoro mono abana basomete kigima babwate omanyi in fact I have come from the industry barure ba soil industry ba trained bairanire bono kutire naenda abana aba ediba soya naende ba relevant asense yali atoko kwana iga si program nechinga sana tubwate timaite go stay straight time mungwenda kuchierera una tubwate korende genda atebie abantu bonse abantegerte abana bekera bachirarie buna bagente gitangani ntubwata abana bagosoaria bamaite ndo bacha gukora ani mbare bagocha batabwati obumanyi oso batabwati ogachora ngi barakore korekera bachirarie gente gitangani office yo minto Evans Omero no era bwaso murango abo eranga na customer care aso mwana oyo akogenda orkabiso eres byo irwa step by step ninkie ekara akore kosiye ninkie chiko mokonya guchimutu ngayara ali kwegasi na kugendera arafu kurwabo toma ko mokonya ekara twaligereri certificate cha eto mugaide bono ngaya kopera ase amakorengana masomaye ngosiya ngakiago ngiwango kya kuchakera toma ko enda ahead twamokonya weigo to apply a course yekera apply to mokonya also ase program ya serikali iyo chikumwagarira chibesa ase tukonga what called scholarship na wewe to mokonya aso ku apply what we call help Mr. Kefa ekero kurigirira omwako yega gose ekero compare ne chinga kichinde narari ari uranyara gutebanga gwetera ase ogokorire mwabere mukwana no buya ucha sabarukiwa amonjorire arorekane in terms of admissions na boigo ibintu binde nabo twige gutebanga abana bachire nani bagenda tugocha ase abaigura magana aya nabo turuchinga abana bagenda tugocha abange kigima abana bamanyire nga Keroka nera abakonye nabo ndasa gutanga admissions enamba ya chire goromono abana bone nga tugenda tugotewa lakini nene nturasiye kabado tugenda tugadmit kwaro nturasika mwana ndesi kotatekero mwana ase gusiya beta nako na isko ya gusi etogenda kurigia kerase unaona chi program chitubwate cha COOPS ya tumire dale abana gocha ya very blessed Keroka ntogenda tokonya abana bagocha toba konya babe blessed so twa numbers have increased tware karturio chimutu ega chi program twa change twa chi program chira mo marketable ejito chikwere na bona diga bona otro chingo bonjore bogenda towards at least better singe nimero bine mwato konyu na ba minto bagetembe mwato konyire
koikira magana aya aikira abantu ba minto nabo tanto gento ko batebinga kumaranje gasimo kwa nengia tokonye tobotana so bwamerio tuborokire n'abantu ngangi kigenda tase mucho karoka Technical Training Institute. Mbia mono kigima Mr. Evans na yebono teneta so kwena na obosemia na boiko konya gusegeta borokiwa banyare gwechora chikosi no nyare kwanera igati ye chikosi gose na bukonyara koena na he ukwanera igoro chikosi chiri ime ya Keroka Technical Training Institute. Asante muralie seri swali ligia. Ono ntarachi gosoigoro chikosi chieto tubate Keroka Technical naga ninda irorera li swali likwabulio yo minto. Nande ndatema kulimenta guchimi mono. Egati ali mu yakire ko. Ali yatoko yakire ko twakolera mayo mwaka oyo and the part of the last year towards the end. I think I can mention yange bintu bitatu igando chibya korekanire nande bire bya sana. Yes. Yende getanga ningelina twatolire lap ekorukuna chitume lap. Lap eye ige egokonya wanafunzi baito banyora chigas online. Serikali njabete ngia eka pick Keroka Technical as one of the institutions in Kenya. Eka toachi computer chire more than 100. Chi computer icho already chabere installed na abana baito mbaga ndito gosoma ande abande bahansire konyora chibesa by the way. Lakini maitoyo mintoke fanabirongite department yeyu na nagendere ko chikonya eresa buchime mono nangake ke okorekanaga bwense meju. Igento kende giya kabere. Our Canadian partners mbato ete chimashini chikoros cablos. No, they came from China. These machines chiarabelera for some time lakini bono iga ndoche no mwaka oyo chiansire kolegasi. Yes. Cabros chiansire kaba produced. Cabros echigane cheskuru yoka usengo kora mole na nde biasara. It is open. Nahansire korora abantu abo cha kurusko baru chitenda. Nahansire korora a lot of activities taking place. Igondo che na chimashini chiri chiansire gasi. Nande ko bwa monondo che going forward ngo chikonyora tulenjire ngia yo konyora chiwe within the college. Echina ari chira akonye ibe n'abanafunzi baitoli batayiko inyara hari chikole chigasinde mbali mbali. Igo at least ndoje nebinte ibere ya rorekane ko bebigenia so mwaka oyo ande nindoche na mange nacho korekana. Yes, Mr. Evan, ko ogukorera amana yebiri ko somebody that ya gave to ko wase is to ye apart from campus maybe toki in the course of training institute. Other than Cabros, togende department ya fashion and design na harre bakros chianga. Ngonyora bali chitenda kurusiko bacha bate chitenda uni chichinyangi wedding dresses ndoche na at least abantu ngocha bale mali baru some orders and chia colleagues and even the department of hospitality food and beverage nero ndoche na at least there are some people bawocha mali bate aya ninga bate kiragelio nganga abanafunzi mchwango mondo osirichi ndagera nero ndoche na yahansire gotwale market ande abantu banyimanyire na Keroka neroro nande nko evolve these services. Ono ntegetengira ne back to the courses bwango sa ordinary swali kwambo leti. Yes. Keroka Technical tubate chikosi chirangi 10. Nande chikosi chito jire into departments. Nande chikosi chito chire market oriented. Yani otoligere tina umwanafunzi oyoso waime egente kakora. Ngakike komo konya as an individual. Bose ngakira mokonyi sikoko irwanira because the market is koyo koligie gasiro ya bere nkomu sana. So other than koligie gasiri mwanafunzi na bao soka isiko anyore chinjira cha icho go ikimu kimaisha. Na ndanyore ngakiako igendereri without necessarily looking for a white collar job. Yes, chikosi chinjira. Chikosi china chie chibono the department intangani tokonyoro kana agriculture and environmental studies. Igabone eternete nsemo yogolemi. Nseme agriculture and environmental studies towards chikosi nke ime moya bekora kuna agro apprenticeship. They cover over that different levels, the water level 5, level 6, and the total and the cultural production. Ono echinachi some of the courses chigotoka sensemo agriculture and environmental studies. The department ya kabere otokonyoro kana the department of applied sciences. Wone godi na mangana each science. Mangana each science ntobate chikosi ime chinke angebere satoiga
because ye mone elie korokereria banafunzi bali interested gochokora chigase chira laboratory teach school otogonyorokana science laboratory program. Yes. Nere cover over that different levels, level 4, level 5. Kama otwale ende korokuna analytical chemistry. Analytical chemistry nere mono go deal with the chilab chi industry. Magic industry nyinge njiwaze chilab chiabo chiko mix chemicals. These are the people wago tumekororo. Toka ene semu ende department ya gatato, korokuna the Department of Business and Entrepreneurship. Ene department ya nene sana iteneleta mwana ebya. Wono business ne bachikosi nyingi lakini go ikirabu tetandanye gutolera kidogo so that nane kwa ne department yende korokuna fashion and design. Kwa kwanira so bwango erinde tuchokurikire na inde asense mwiri buna ya levels and grades ne bitobye. Kabisa. Yes. Fashion and design cosmetology. Enere go dina mangana ye chianga, mangana ya beauty therapy, ya deal na mangana hair dressing, catering mangana accommodation. And then twatwale kosi yende ekorokuna building and civil engineering. Nero ne kosi nene sana. I just want to mention some 2-3 courses which are within this big department. The building technology, twatwara civil engineering, twatwara plumbing, carpentry and joinery, land survey, n'ekindi kinyinge kiremabo. Department yende ya sita otokonyorokana computing and informatics, oyo mitono wale gaiga na belong to that department. Towate ICT, towate records and archives, chikotoka within that computing and informatics. Because ya saba itokonyoroka electrical and electronics, amangana ya wiring, amangana ya stima. Nima unaron towate chikosi nyinge, twatwara electrical installation, power option, etc. Because yende anane otobate hospitality and tourism management naninga itana nyikwa nere igoro food and beverage housekeeping accommodation etc. Because yende akianda tobate igekoro kuna liberal studies nere go produce workers ya batokoro kana social workers. I think serikali in power right now ya ile imetiria mkaso sana social workers. Aba babo chinka batoke sinyagitari bagwadi baisia baruire ngakiba wendete komenya other than kurwara na kuira nanga ngakiba wendete komenya urimo bwabo. Because yende ya ikomi otokonyorokana mechanical and automotive engineering. Wonere godi nechi inchini ande yadi na mangana ye chigari ande yadi na mangana yo gosambireri welding and fabrication, gas welding, arc welding, etc. So in short, these are the regular courses. Kageta na ndengo nyorandili bagang kwa regular ya short courses lakini totora ikira is regular courses tunasikia gao. Mbona sana ase tukoirana ase Mr. Kefa. Egati yemerobiriri mwanyare kubeka ase school ya Keroka. Iliyo koene kibuna amasomo na kendete kugose there is flow kugose smooth running amangana yoko running school ya Keroka Technical Training Institute. Egati ya policies na kuzidi vitu vingi chiri mwanyare kubeka. Biabono na indeli baga asiri bageliga. Bono digada ande ngira na njema ntarekyo mta kwandire micro naso kubuli kwa buli. Ase institute ya Keroka bone ngato goteba ngato gendreteiga Capros. Capros timaito saba moralina mayete Capros mbintu kebi echire available for sale. Gotali chire tayari echi cross una banafunzi baita banyene. Neji machine to wata chingia na chinena mono jikorosia this Capros the janga yako one we are just doing like we are selling them now back to set. So bali bonse were interested kumuranche tarase school ya Keroka Technical Training Institute moiro rere no banyana nga jikorosu na wigo na omoko nyora ndi out of your own. Ono ngira nase kubuli kwa bulire ase aso merobere ito ya Keroka etomanyite bya sana nga the main omonto tuwete kipaumbele kabisa no mwanafunzi. Igo kera achiralia the business the commandate yabali mose asire ne yabali mukoba Keroka alia kose Keroka exist no go train abali abanafunzi. So twe bangire na rotwa tetokosiro mwana oyo ekera achiralia twa mo guide ka twa mo guide twa mo working ya rakole ka twa mo tebichi ko stro ne kera kere gento po igo ngosanga tole na magana twa mo uberio magana buna ranyo school fees erio echiko mokonya ajigwa kana so etoko mosira sengenjo mwana ekera achire kero kende they come from different backgrounds na toko mweresera ngaki akoichuri for example magana scholarship una sakale komwa so toko mo guide through one right away from choosing the course to agenda ahead to macholera
twa mworoke gya kwa apply magana scholarship at no extra cost by the way twa mworoke na apply magana help ono omwana agosoe class ime atabwati stress yende nande bono no miteka achika goteba pia abana abango bene kari gitore gato bene kari chiri ndubwate gitume lab no moroberio serikali yatweire ose abikire ensemo a special secondary ya Kenya yako agenderete kubwatana ne system yamo inkiora nyare kukwana igora ya machikari mwabekire poni gantebe nga e program ono tubwate chi program chikogenda chi related na what we call market driven courses yani njiri chiko omwana kurwaltere chiko kukolema watoko kwana igabone ge program cheto chonsipi tubwate of course regular program chiroro na short courses chiroro wore kero mwana achiralia kolengana na masomo ayo nangana tubwate totebo for example what grade kia AE osonyo utanyo the grade kende yonsi na D- omwana ono yachakira asito nga level 4 kara level 4 ona kusuka level 4 ne reri kunga arts and course konye tokoruka arts and course ona roro obwate D plane ne D+ agocho chakira asako kunga certificate ose akarukirunga craft to ko admit oigo ori obwate C- ne C plane na kuchigoro agoje to admit ase program kunga level 6 lakini nda sana ndo morobero serikali ndande yatwire program endenya abana kera bonse baachire etoko ba admit wachaka twang'eya kubachakira basics kurunse togochakira asa kunga level 3 bonse so that omwana otira kuchigoro bono nyuma yetamwe yemo nokonyora basukire from one level to another bono tora kusukana na baro kwenda okire tamu basoma bakora matembiega bali bakogendera kuchimutu bagendera bakoba industry bagenda bakora more practice nanda wirana so no more video serikali abikire merobidi mia sana saba nafunzi bonse and that's what exactly we are implementing kolengana no mwerekeo wa serikali. Yes, Mr. Kefantara korana naye the minimum grade as a second minimum grade ko se abirengo biri amagani ali mogane tikura se omoroki wa narali ntuke ntekenene eto ko tayya abantu bonse bya tegerete nga no nyuma ru tegete class kila utigirete autegete form 4 ni gabate course ya neroro na mondo ndo bwense nende utaigete koge onone kuchite university bado yole ngo ntegerete karo kenda chita kole course tamokonyeti na bago chapara kole course alikiroka korende tigante beiga e grade kia njago biko bierera e grade kia E osatu jagere kirigita uri class form 4 we have short courses ijara kole elias ko nande kuchimutu akore na the main courses ijara regular ono oyo bwate E play AE ne D-, oyo nigago chorro akore course un atsan course ya neroro ekera akore atsan ko ira wania kuliria suke nande kuchase program inde kurukunga certificate osegunga level 5 kara beroro ikosi ni kora 2 years kurwa bo mago skona nande 2 another step kurukunga diploma osekurukunga level 6 kumira una kona kuskochigoro kuna matukana oke une myake na oke so nabo mwana ko chakaransa alia achikukorra guchi achikabana ne professor no nyoyo tabwati a certificate wona ande serikali to nande ate muruberio nde nainde uko kunga recognition of prior learning abana mbale ngalia gusaba ntu mbale kerokende babwatu manyi bo kole binto lakini bona bawa certificate ngabona bakakeroka technical training institute wachakira muruberio bado omwanafunzi yago jagalia tomo bole maswali abera toiga tomo beka somo biro kanyore certificate ikono ana tajite gusoma maneno masomo mangere kini ngakabwa to manyi for example na bagonya korosone gari abo tokurire buna una korose gari tomo examine kugenda kurwabo osomo biro certificate osoka ikotali masogoje ukaransa ngale goso mbe mana sana Mr. Omeru ekero tokurire wakwanira short courses I think oko list chinkego alafu onyare gukwanira aigati ikoseto manya guskocha sense moyende short courses chiri nyingi sana sikaroka technical na botobwate ikiagera ibiro bya tonyoje sababu ye biro ibotobwate short courses chiranga 40 lakini nende tigankwanira chinke gotu because ye moye korokuna driving ne course yere keroka technical oire metienye bere etato kulingana na ujuzi yao na kwa manyire baro bago chabatagete driving license intori gonya go keep maria to bate instructors bago koligere libata ano na isaine kwa irugo achikwa driving license baro baga neti ba training
Yes, ubutumenshoneli ndi tonyole biro semo yende. Thank you. Ono ntubate course chine naende chile short courses na computer packages. Twatwara motor vehicle mechanics, motor vehicle wiring, masonry and joinery. Twatwara hairdressing, twatwara fashion and design, food and beverage, almost chikosi chiri chinke chinkoro chikoire chinga kichinke chonsi pindo chibate nikroka technical. Mbibona sana asense moyo gusira boroki wabaiga kurigemerebo naki mocho mwakara institution. Thank you. Yes. Ono institution itondo wate department very vibrant ekorokuna industrial labor relations aero. Department yeye igeko enda isko to the industry yate makurigia mabaga. Abanafunzi abaite kerole college ogendete go train enga kinerego ikoso kesko for attachment. Wono igotoko make sure na twakoirira so gochikoba attached aliyebwate a chance inge yo gochikori kwekere wakorera masomao. Nande toko encourage abana abaitona ekeroko ba attached. Genda ngorore se ora aba attached ali so gochikogenderani. Mwita sinaro konyora aba employer isko aganetina nyoro omuntu. So egesieki yatokana naye gwachiro na masomo wacha lakini nari gwakora niko koberoro wetani abungo encourage tora banafunzi abaito bitegemee kiagera chikosi nyinge squeeze Kenya rero gocha konyore gasi yende chobisi omuntu kwirika mbuye in fact nanda abange mbale bakurikwa okore mitie bere tatote ana yaya mangana yo kurika ndoje na arosire tigange nkore bintu byane ngetenere nkore gasi yani nje bye komunene so chinjira njiro rombali mbali togotema to make sure na umwanafunzi oyo itono twa mosomi nkonyora ale ngakiako iberege nyinera so ese market yeye agendere gasi yaye kawaida unondo bensi okore gasi yaye. Mr. Kefa ekero tugukona mangana ya school fees mwiboli arabasoko gusanga ekero kene nigo school yenere yeri gorikegema mbia mono edinkwarira about the school fees nataka bo comment kiyo ndata ebira ase magana kubori kwa mubori gore ya course na ukuriko ngiko support ria akara abanafunzi akara ba kurenga ba support ria kwasa ntobate kiombe ngalumina alumina na abanafunzi bali ba kutre bokoro ba kura se school ono tobate kwenda association yabo asitoko babekamo boka banyane bakurira nchikasi echi oigo ntobate chi forum jinde ja online jobs asitoko ba connect jobs bono kanyora at least mwanafunzi bakanyora ko manengi kendrete na wetani yayo umwanafunzi oyo ese program aso cyage tubone special intake mu ryo gatano buna gukora iga umwanafunzi oyo akobwenta ko swase industry immediately nande most abanafunzi boite ka kene bagana attachment bari kuche boira na ende nasa goteba ase ngenjo bakanyora nga industry tayari yabaitavire nande ndo bate program ende ko duo training ne linga to wata ni industry naso mwana akora bibure batamaite mwana duo use industry ninge kwanera aso mwana raje konyore gas wono to wata ni industry echi aso to train yake etamwemo twereri industry nera train yake nera stamende ande aboire ni gocha ande twagendere yo bono paka umwana okure program buya umuntu bebuno ro banyagitari abana fuzi bako train bana banyagitari ebakwenda basoma bagenda ase nyagitari bachiko koranga kiaborere bakurwali unindu nebi nantibona that's a program yabo tubata mwana tukando training kwana ngina nasa mwana school fees ngomo ibole ontegere te koranje advice te oranyore uneye koranje ndigere bya ngo eresere wono rero iga umwana ule karachira alikeroka institute igente getangani igento gotakangeri ngatumika se program ya CUPS karoko aso program ya CUPS nao eserikali uchi aso ina nime yamo beka somo robere nga scholarship konengana information umwanafunzi yara yanane gusoma ibuli yara yanane itoko moichore ryalia eserikali ma kumweka what we call bands band 1 band 2 band 3 band 4 band 5 so kolengana ko niko mwana oyo buna eresire ne serikali ko mwaka na chibesa kolengana buna ara gani usubuno kwa niko ekole wono ngomo konya tori boyiko ku apply what we call help wono totebenga umwanafunzi uri bwato kwa niko igoro mono ekero tukulire kero serikali ko mweka band 1 ese school fees kwa makonyoro mwanafunzi at the end of the year okonyora ngokore kwenda for example 5000 asoma ko magi boyiko ori wono nganga ngo nyararake karugenda bero bakore gasi usobwate kipato iga nari akonyoro bikirwa se band 5 school fees yo mwana oyo asoma ko magi meka 1018 ore ko 1018 bado mwana apply help okonyora nga tayari best yako chiwakana ekanga mutumire na upkeep
bono ngendo na ku encourage egendo to ku encourage kabisa kero mwanafunzi ajira ikeroka no so ase program ya KUPS negara ajira alia oto kumusaba 1500 ichaka kwa sisi 100 omenya no itomera kucha se KUPS alafu one KUPS yene serikali ya chamo place kama place bono na ara show dogo na scholarship na wewe utoma apply na what you call help ikubona mwana school ko support na sana management ya school yetu ya Keroka nerver ma understanding ntoma edenga ense yaito ya Kenya ntoma edengo talibo ngosba nyol same ando bare ngaini ngotegera to sana wanafunzi aba ngo bakonya to rasto konyara ngo to bata avenues ko advice mina wana magana CDF ngo badika ngo advice to lenga ba ko apply CDF ngo baichore tole ngaba wo to baichore ngo there are so many programs ase to ko advice ngakiba konyora o suppose no kusiwa samangane school fees mbe bona sana Mr. Omeru ngegetenga bono onkukora tochi to bwate chitegikani ebere choka ningi bono uranyare ko segeta omoroki bona boiko omuiboli igoro yeche kosi chamaboko. Thank you. Yes. Nkageto morali na twakwanire amange sana lakini nindaite gosegeta omoroki wa omuiboli tagete ko gotebi na into mwanafunzi Keroka ntogani okogani kwa mwanafunzi yoto komanya nayo muiboli tu participate yamo so tarikero mwanafunzi yago so ekosi yatoka ne ekosi yinyo decide rikonyekora na ndene chiko mokonye so wima bwae wetani yege ntoge nagani kukwanera abaiboli tego twaro goba Keroka ndo bata accommodation ere enough of course serikali tari go fund nowadays mangana nanga ichi hostel chiko agachwa lakini rende chirito bwate na ndento negesi sana. I want to appreciate mheshimiwa ito honorable Dr. Manduku ikiagara nato as some units chigani ilikuwa gachi school yeto from the beginning of this year cha accommodation and again ntoyuete and we are hoping it is true affordable housing projects Keroka ya very excited for the same so ntobu ati was in going forward abanafunzi walipe kuchikonyora babu hata komenya sisi nyumbachi affordable housing which is good and even the community have responded so well in fact chinyomba bagachire isko gali so amangana accommodation yaro karibu Keroka to sumboka mono nanga ingo chikomenya you will feel at home so ebinte ibere na binagani kwanere na hande mbaini courage ayenchu Keroka otoke no batebesa etoke to bwatie besa kam mwishia goikatorenga itoko ligia enjira yo koreisie besa paketo ko gosomera Mr. Kefa kwanira igoro ya admissions was intake bona ga togote abaiga ntubwate chi admission mara to asomwaka ntubwate September intake nere major twatwara January intake nawe twatwara May intake ngato kwana ga May intake togendrete ntubosie kasi wikere mutu na togendrete ga bana barachire kurende na butagete babataracha koranje buja sobwango abayo nara goteba se amagana ye school fees na ngorenge ngana biwa sotwaro woba komuranje abantu ose management ya Keroka nigerte ari kugotegerera ninchu let us have conversation ninchu to kwanera na umurali ataibire ndogo sinyana eto mwana nande bono umurali wa ko nganjira nkwane ngagwaye Keroka na asiki ora lete Keroka asiki Keroka ingende ketanga ne tubwate chi machine chi nyinge sana timaito sengurire muri advert kuncho kakai chi machine tu alete tu abantu kurungumbu kur Canada batu chi machine chingiya kuru China ndo wachi machine ndo wata abalimu alafu bono kwe omwalimu teacher student ratio nigere tu erenge so that mwanafunzi yako ikeru kabisa no mwana weresu bya anda abana bita bakora bya samatemo ya manene ari mwana ushikotera oro igawe totenga ngo wale bagwetari mu bakora ushimoino andi chigasi cha bakonya basubwa mbe mona sana mwale wanja mwena ne contacts tumaiti usana guru okay thank you no esa oriye like cherire ntaraina na contacts. I want to appreciate management yeito led by our head principal Bwana Benesto Bebo deputy principal Bwana Mbongi, Madam Joyce Omweri, Dean Meshakinya Namba, kina finance officer, kina human resource officer. I want to we appreciate na Getembe TV eso goto opportunity no contact chito na chiechi Keroka Technical Keroka te gotonyora through the email. It is the email is info@kerokatechnical@ac.ac.ke. Our website is www.kerokatechnical.ac.ke. Namba yesimi
nganchire naende nyirolere echire arakabere entanganyere 0726 588 558 0726 Yes, 588 vasomere kwa kutumia kamera ye. Yes. Namba chisimu 0726 588 558 akabere yende nainde badere yeito 0708 330 0000 tianyirolere 0708 330 0000 chinambe chibere wake nabo komere secretary. Alternatively, come to Keroka ngange na gwikire market iga just 1.5 kilometers gwikire Keroka college. So karibu sana. Mbia mwana sana mwancho murigire asengencho yebiro nigona rengenere oyore omuregistra ase eskuruyu yobokunde ya Keroka na boigo oyotenerete amangana ya okoena na obosemia igoro yechikose a chire ime yeskuruyu nande nigoko kuboria tobaso guska ekiagira segekere bosyo ninchikwirana na inde no mugire tunyara kurigereria asensemo yobochene mwancho murigire gendera gutigara ime ya Getembe TV ninche nkoro kwa Matilda korende asegekeke Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asbigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia yechigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwa mabwate yiga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene
ne duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera asset number chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the classic bouquet. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu au ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya ili wego kinemrulu yitu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusie. Christa Marian Mission Hospital ni hiyo koreringa ba mentire obokoriri bwaye na koba ubuye kigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero ose the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unit HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeria dialysis eyu yekerero use the latest ensemo laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asaba konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro sister Helen Mbaka kurese kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenere niyo monene ese nyakitari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyakitari yetu ya Christa Marian niyo tuigurete merangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyakitari yetu nyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendi gions Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokonyi obu. Inyora nigo tokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganirwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchibo songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakirisi ase namba 0720666999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. Amasomo na nine obumanye na bubora
airire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwiburi kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana anyorera obumanyi na nene w'ikikosi cy'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse chikosi igaiga ntubwate chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kobundisa tole boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntobwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntobwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela asensema ya Community and Online Working imejeskuru igaya keti nigotobwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyogotumika ale nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera ubumanyi obura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion